Nyob zoo na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom tub tsoom ntxhais. Xyoo no kuv los laus, kuv hnub nyoog muaj 60 xyoo. Hmo no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg rau nej cov tub cov ntxhais cov me nyuam sawv daws nej mloog. Nyob tsam laus laus ces kuv hais tsis tau rau nej sawv daws mloog, kuv lam hais ib zaj rau nej sawv daws mloog ua kev lom zem luag hnub luag nyoog nawb ib tsoom tub tsoom ntxhais, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Peb Hmoob nyob thoob lub qab ntuj no, tej niam tej txiv hais tias ib rab riam ntse ib tsav nqaij, ib tug txiv neej yawg nws paub los ib tsav txuj. Tus yuav tham li cas los nyob ntawm nws txawj tham rau peb sawv daws mloog ua luag hnub luag nyoog. Tab sis hmo no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg, yog zaj dab neeg qub qub, tsis yog hais tias cov dab neeg piav pem li tam sim no. Kuv yuav hais zaj dab neeg ua lub suab qub qub raws li tej niam tej txiv tej pog tej yawg ib txwm hais rau peb sawv daws mloog. Kuv yuav los hais rau peb sawv daws mloog laug caij laug nyoog. Dhau qhov ntawd yuav hais rau peb ib tsoom kwv tsoom tij tsoom Hmoob tag nrho nyob rau lub qab ntuj khwb no hais tias leej twg txawj paub li cas kom peb sawv daws los mus piav pem, ib leeg piav rau ib leeg mloog xwb, tsis tseg txoj kev, tsis txhob mus sib cav sib ceg nyob rau hauv huab hauv cua no. Ua li no rau peb haiv neeg Hmoob tsis muaj kev sib hlub, ib tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Puag thaum ntuj thaum ub teb thaum i peb Hmoob los tsuav Tuam Tshoj los nyob rau teb chaws Xov Tshoj no, peb Hmoob tseem niam qhuav los tsawg tsawg, ib pab los ua ntej ib pab lawv qab, ib pab los nyob rau ib qho. Peb Hmoob tseem tsawg tsawg, peb Hmoob los dab tsov hlob hlob zoov nuj txeeg loj loj ces peb Hmoob los ces muaj ib pab los mus nyob rau pem pem roob hav zoov nuj txeeg, liab cuam quaj ntsho nrooj nraj yim hlaub tsaw quaj ntsho tsuam xwb os. Los nyob tau 10 lub xyoo ntuj ces los yug ib phom me nyuam loj ces los loj ib nkawm me tub, ib nkawm hluas nkauj thiab hluas nraug lauj. Ces muaj ib tug me ntxhais hu ua tus me ntxhais Nkauj Ntsuam, tus me tub hu ua Tub Nuj Qiam ces, tus me Tub Nuj Qiam loj hlob tib tug me zoo zoo nraug, tus me Nkauj Ntsuam los loj hlob tib tug me zoo zoo nkauj ces nkawd ua nkauj ua nraug rau lub zoov nuj txeeg pem toj siab zoov nuj sib txeeg ces nkawd ua nkauj koom zej nraug koom zos, nkauj swm nraug siav. Nkawd loj hlob ces muaj ib hmo ces Tub Nuj Qiam thiaj mus nrog Maum Nkauj Ntsuam nyob nyob tham pem ib hmo. Lub sij hawm ntawd mas yog dab tsov tswv hlob hlob, dab tsov tswv sa tseem niaj hnub los tos neeg nawb. Tus twg hais tias zoo nkauj ces dab tsov hlob hlob ces tswv sa yuav los tos. Tus twg zoo nraug txawj qeeg txawj ncas txawj raj tua phom tua hneev ncaj ces tswv sa yuav los tos lauj. Ces Tub Nuj Qiam yog ib tug me tub zoo zoo nraug ho txawj txawj hais lus txawj tawg qeej tshuab qeej. Ces teb chaws tshav ntsoog nroog ho me Nkauj Ntsuam los tib tug me zoo zoo nkauj es caj soob xais hlub sai zim ho tawm rooj plaws hais lus luag nyav nyav xwb, txhua leej txhua tus los pom mas nyiam tag nrho tib si ces lub zos ntawd tsuas muaj Tub Nuj Qiam thiab Nkauj Ntsuam nkawd ob tug thiaj li yog ob tug zoo nkauj zoo nraug, nkawd hluas nkauj hluas nraug, nkauj koom zej nraug koom zos, nkauj koom teb nraug koom chaw hlob lauj. Ces muaj ib hmo Tub Nuj Qiam thiaj tuaj mus nrog Maum Nkauj Ntsuam nyob tham ib tag hmo. Ces twb tsis paub hais tias ntshe hmo ntawd Tub Nuj Qiam tuaj ntshe cov niag poj ntxoog yog lawv Nuj Qiam qab tuaj nkaum sab nraud no ua cas Tub Nuj Qiam thiab Nkauj Ntsuam nkawd tham tham ib tag hmo qaib qua lawm ces Nuj Qiam thiaj li tias, Ab Nkauj Ntsuam, kuv tuaj nrog koj nyob tav no lawm ces koj pw cia kuv yuav rov mus tsev na. Kaj ntug tag kis koj pom khoom no ces koj mus nrog kuv ua ib hnub teb yom, es kuv mam li ho los nrog koj ua ib hnub. Tshav ntuj nrig lub hnub caij nyoog ntev ntev laj laj ua ib hnub tsaus ntuj. Ces Nkauj Ntsuam hais tias, Nuj Qiam, ua los tau kawg los mas, tag kis noj tshais tsuag koj tuaj tos kuv es wb mam li ua ke mus nawb no ces Ntsia ntsoov Nuj Qiam qhib nplho qhov rooj tawm plaws sab nraud ua cas Nkauj Ntsum ntsia kiag muaj ob tug me nyuam yaus lawv loo Nuj Qiam qab os, deb mas tau ua nqaj niab nrov vawj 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 vawj. Lawv Nuj Qiam qab rau tom tsev lawm os. Ua cas hmo ntawd ces Nuj Qiam mus txog tom tsev ces Nuj Qiam twb tsis xis neej, Nuj Qiam twb diam diam taub hau lawm lauj. Ces ua cas Nkauj Ntsum thiaj mus pw ib hmos kaj ntug tag kis os, Nkauj Ntsum sawv tsees los ua tshais noj tag nrho lub hnub ntseg hlo tos na has tsis pom Nuj Qiam tuaj lauj. Twb yog Nuj Qiam nws tsis zoo neej lawm nws kaj ntug tsis sawv ces leej niam ua tau tshais siav ces leej niam thiaj li mus tsa hais tias, Tub Nuj Qiam, sawv los noj mov, peb yuav mus ua teb lawm no ces Tub Nuj Qiam hais tias, Kuv niam, ua cas hnub no zoo li kuv tsis xis neej ces ntshe kuv yuav tsis mus, neb mus. Hnub no kuv twb hais tias, hais rau Nkauj Ntsum tias kuv yuav mus tos Nkauj Ntsum mus nrog kuv ib hnub teb no, tab sis mas ntshe kuv tsis xis neej ces nej mus, tag kis kuv mam li mus tos Nkauj Ntsum, wb mam li mus ua ib hnub no ces leej niam hais tias, Ua li ntawd los mas me tub, koj tsis xis neej ces koj txawm nyob ib hnub, cia hnub no peb mus ua, tag kis koj mam mus tos Nkauj Ntsum mus nrog peb ua ib hnub no ces hnub ntawd ces Nkauj Ntsum tos tos ib hnub ntseg log tsis pom Nuj Qiam tuaj ces Nkauj Ntsum ua ib siab ntim su ces Nkauj Ntsum thiaj li mus ib leeg mus ua teb pem nram roob ces Nkauj Ntsum mas niam kev ua teb kev ntsia xub kev ntsoov seb puas pom Nuj Qiam lawv Nkauj Ntsum qab os. Ntsia ntsia ib hnub lub hnub qaij nroos os, kab tsaus ntuj quaj zig qees ua cas tsis pom Nuj Qiam lub suab hu Nkauj Ntsum lawm ces Nkauj Ntsum thiaj li ua ib siab los lob zaub npua los tsev lauj. Ces lawv lub niag zos ntawd mas yog ib lub zos nyob pem roob muaj ib txoj kev tav su zim rau puag sab tid hla lub dawm ntawd ces mus puag nraum lawv cov teb ces Nkauj Ntsum thiaj los mus tawm plaws rau tim dawm es ntsia ntsoov rau tim lawv zos qaib qua ntsuag qees ho neeg qw ntsho tsuam ces ab, ua cas niam hnov kiag lub niag suab, muaj lub niag suab quaj ntsoog nrooj tim zos tuaj. Nkauj Ntsum niam poob siab nthav tias, Ab, ua cas es hnub no kuv tuaj twb tsis muaj leej twg yuav muaj mob ua cas yuav muaj tus xwm txheej dab tsi es yuav ua zig qees ne? Nkauj Ntsum poob siab nthav ces Nkauj Ntsum thiaj li khiav khuav los txog ntua tim zos na ha. Ua cas neeg quaj ntsoog nrooj nram Nuj Qiam tsev tuaj ces Nkauj Ntsum thiaj li muaj noog kiag cov neeg zej zog hais tias ua cas leej twg yuav ua zig qees nram tsev tuaj xwb, yog tus xwm txheej dab tsi no ces cov neeg zej zog thiaj tias, Nkauj Ntsum, hnub no koj mus ib hnub teb lawm koj tsis paub, Nuj Qiam twb tso peb sawv daws tseg lawm os. Ces Nkauj Ntsum hais tias, Dag los tiag no yog, cas yuav tsis muaj li ntawd pom no ces lawv thiaj tias, Nkauj Ntsum, koj tsis ntseeg los koj sim mus saib seb. Nkauj Ntsum niam khiav khuav mus txog ntua nram tsev no, ab, niam mus pom kiag Nuj Qiam pw tib tug me daj tseem zoo nraug ntxiag, nqaij daj ntxiag xyab nciav xwb. Ho Nkauj Ntsum niam mus quaj rub rhe tias, Nuj Qiam, koj tsaug zog los yog koj tuag lawm tiag tiag cas koj yuav tsis hais rau kuv paub no ces Nkauj Ntsum niam mus quaj quaj, niam mus plhws quaj tsa los Nuj Qiam sawv tsis tau los hais ib los rau Nkauj Ntsum lauj. Ces Nkauj Ntsum quaj quaj ib chim ntev loo ces hnov ib tug niam los ntxhi ntxhi rau Nkauj Ntsum pob ntseg hais tias, Nkauj Ntsum, txhob quaj quaj, txiv tswv sam los tos kuv lawm es ntshe wb yuav tag ib sim nkauj nraug li no xwb, ntshe yuav tsis muaj hnub wb yuav sib ntsib lawm nawb. Es cia cov kwv tij muab kuv ua xau kaj ntug tag kis es lawv muab kuv coj mus tso puag nram roob Lauj Taw no ces puv peb hnub es koj tuaj nrad es kuv pom koj ib pliag wb sib ntsib es tej zaum ntshe yuav tag ib sim neej li no ntshe wb yuav tsis sib pom lawm os no ces Nkauj Ntsum thiaj li so zog kua muag, Nkauj Ntsum tig loo rov los tsev ces lawv cov kwv tij muab Nuj Qiam ua xau tau ib hnub ib hmo coj mus zais kiag rau puag nram Roob los taws tau peb hnub, puv kiag peb tag kis tawm tshais ces Nkauj Ntsum thiaj li mus nqa hlo Nuj Qiam rab qeej rab hneev thiab rab ncas lub raj ces Nkauj Ntsum thiaj li mus tua kiag ib tug qaib ntim ib pob mov kiag ntim kiag ib pluaj taub dej kaj ntug txoog xwb Nkauj Ntsum cuab tib ntxo poob nram Nuj Qiam ntxa lauj. Mus txog ntua nrad zoov Nuj sib txeeg nrov xuav hov. Tsuas hnov mas ntxais qaum hniav ntxij ntxij ntxej ntxej qhov txhia chaw tuaj xwb ces Nkauj Ntsum mus hu kiag tias Nuj Qiam, kuv twb tuaj lawm, xa dej tuaj qhov no, xa mov tuaj, xa koj rab qeej xa hneev xa raj xa ncas tuaj rau qhov no, sawv los muab dej ntxuav muag, sawv los muab mov noj es wb yuav rov qab es kuv tuaj tos koj no ces Nkauj Ntsum thiaj li khiav khuav mus nkaum pem qaum ntxa muaj ib tsob niag tauj pem os. Ib nyuag chim ntev loo xwb ntag ntsia zog ob sab ua cas es av poob zom zaws, av tawg plho hauv sawv tsees tib tug luaj tus me nyuam miv tib plhaws sab pem tib plhaws sab nrad na has. Yeem zog ua tib tug zoo nkaus li txiv nraug Nuj Qiam tiag tiag lauj. Zoo nraug ntxiag niam sawv tsees los mus seev yees hais tias Nkauj Ntsum, tav no koj tsis tuaj ces ntshe wb yuav tsis sib ntsib lawm os. Ces nws sawv los txog ntua nws niam los muab dej ntxuav muag tsuag tsuag tag nrho, muab qeej tshuab los qeej tsis nrov, muab ncas tshuab los ncas tsis nrov, muab ncas lov lauj. Ces cov niag poj ntxoog ces niam sib tw ntxais qaum hniav niam sib tw mas luag zom zaws qab ntxa qaum ntxa tuaj ho ntxais qaum hniav ntxij ntxij ntxej ntxej xwb mas niam sib txeeb los muab tej niag mov nce puab qaib sib txeeb dua noj nplawg ntia ces Nuj Qiam sawv seev Nkauj Ntsum ces Nkauj Ntsum thiaj txiav txim siab qee tawm plaws mus teb plhaws mus khawm nkaus Nuj Qiam ces Nkauj Ntsum quaj seev yees hais tias Nuj Qiam, tav no koj tiag los koj dag cas kuv yuav nco koj tag npaum no ces koj cia li nrog kuv rov qab mus tsev os no ces Nuj Qiam hais tias Nkauj Ntsum, kuv yuav nrog koj rov tsis tau lawm mog. Hnub no koj tuaj wb sib ntsib sib pom li no ces ntshe yuav tag ib sim neej kev nkauj nraug ntshe yuav tsis muaj hnub rov sib ntsib lawm nawb no ces Nkauj Ntsum quaj quaj rau Nuj Qiam ces Nuj Qiam los quaj quaj ces nkawd niam sib qawg quaj sib qawg quaj sib tham ib hnub qaij nroos mas cov niag poj ntxoog mas niam ntxais qaum hniav mas niam ncig yeev yeev qhov txhia qhov chaw xwb. Tej tug niag qhov muag mas ntsug lug daws ho ko taw mas niam nkhaus nkoo khaub hlab hnyo xwb lauj. Plaub hau mas ntev ntev puag nram ko taw xwb os, khaub hlab hnyo ces cov niag poj ntxoog mas niam ib sij txhib tias Nuj Qiam tsuag tsuag mus lawm nyob tsam yawg lawv laj laj tom koj no los Nuj Qiam yeej tsis teb os. Ces nkawd niam sib qawg quaj sib tham ib hnub qaij nroos ces Nkauj Ntsum hais tias Nuj Qiam, tav no ces yog koj tsis nrog kuv rov ces koj ciaj kuv nrog koj ciaj, koj tuag kuv nrog koj tuag, koj nce tsua kuv nrog koj nce tsua, koj nqis qhov kuv yuav nrog koj nqis qhov ntshe kuv yuav tsis rov lawm os. Ces Nuj Qiam hais tias Nkauj Ntsum, koj yuav nrog kuv mus tsis tau mog es koj rov qab. Ces Nkauj Ntsum quaj quaj ces Nkauj Ntsum tsis kam rov lauj. Ces Nuj Qiam hais tias Nkauj Ntsum, yog koj tsis kam rov los koj nrog kuv mus ob peb hnub kuv mam xa koj rov qab los. Ces Nkauj Ntsum thiaj zoo siab hlo ces Nkauj Ntsum thiaj li nrog Nuj Qiam mus. Cov niag poj ntxoog ua ntej loo os, Nuj Qiam thiab Nkauj Ntsum nkawd lawv loo qab mus nce hlo puag pem laj os, lub niag roob pob tsuas dawb paug pem ho. Txog ntua pem mas qab tsuas mas du lwb lug xwb os, hneev tsov loj laig xwb os. Ces hmo no ces Nkauj Ntsum thiaj li nrog Nuj Qiam thiab cov niag poj ntxoog mus pw ib hmos puag pem lub niag qab tsuas. Cov niag poj ntxoog mas niam ntxub ntxub Nkauj Ntsum ces kaj ntug ib hmos tag kis os, cov niag poj ntxoog hais tias, Ab Nuj Qiam, koj daim niag siav ntos koj, koj niam pheej yuav coj rawv xwb ces hnub no peb yuav coj koj daim niag siav ntos koj coj mus dhia zeb dhia tsua yom. No ces Nkauj Ntsum xav zog, Ab, yog dhia zeb dhia tsua dab tsi nyob tsam dhia tsis tau. Nkauj Ntsum quaj lawm tias, Nuj Qiam, es kuv yuav dhia li cas kuv thiaj dhia tau? Ces Nuj Qiam hais tias, Nkauj Ntsum, koj tsis txhob quaj, koj nrog kuv mus, koj tuav kuv tw tsho na, ces kuv tib plhaws lub no, koj tib plhaws lub no, kuv tib plhaws tod, koj tib plhaws tod na. Ua li ntawd no, no ces cov niag poj ntxoog kaj ntug tag kis ces hnub tsa hlo ces nas noog quaj ntshoo nrooj os, cov niag poj ntxoog niam siv ua ntej loo rig rig ruag ruag puag tom tej nim no qhov zeb ces hauv yuav poj ntxoog ces tsuas pom plhaw lub tid plhaw lub nrad xwb ces Nkauj Ntsum tuav loo Nuj Qiam tw tsho ces Nuj Qiam tib plhaw Nkauj Ntsum tib plhaw Nkauj Ntsum tuav rawv Nuj Qiam tw tsho tsis tso ces mus dhia ib hnub tsaus ntuj ntais. Cov niag poj ntxoog mas niam qhuas ntxhias tias ntuj, Nuj Qiam daim niag siav ntos xav hais tias ntshe hnub no yuav mus poob nram qhov zeb na has ua cas es yuav heev tshaj peb lawm thiab lauj no ces ib chim os lim lim ces cov niag poj ntxoog khwv tswv yim hais tias yog li no ces yuav hmo no coj Nuj Qiam thiab Nkauj Ntsum los pw pog saum hauv tsua, ntsia ntsoov kiag puag hauv mas cua tuaj ntxiag xwb lauj. Ces hmo no ces muab Nkauj Ntsum coj mus thaiv kiag nram rooj tsua ces lawv pw pem ces Nkauj Ntsum quaj quaj tias Nuj Qiam lauj, hmo no ces kuv ces kawg tuag ntshe kuv yuav tsis tau nrog koj nyob lawm os. Ces Nuj Qiam hais tias Nkauj Ntsum, tsis txhob quaj, kav tsij pw ib me chim kuv mam li los nqa koj. Pw kiag ib me chim cov niag poj ntxoog lim lim mas nim los pw mas ua qaj qi qi qw qw qi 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 qug xwb lauj. Ces Nuj Qiam thiaj li mus tsaws kiag ib tug niag poj ntxoog mus tso plhuav rau nram hauv tsua, ho muab Nkauj Ntsum tsaws kiag los mus rau Nuj Qiam xub ntiag ces pw ib me chim tag hmo cov niag poj ntxoog hnov na poj ntxoog tib tsaug taw rau na, ib niag poj ntxoog nrov ruag pog hauv qab tsua mas cov niag poj ntxoog mas nim hnyo nplawg ntia, tuag tsis tuag zaum no mas Nuj Qiam daim niag siav ntos mas tuag lawm lauj niag Nkauj Ntsum ntawd. Nim hnyo nplawg ntia kaj ntug tag kis na has ua cas Nkauj Ntsum tseem nyob tib tug khov kho, ua cas tsis pom ib niag poj ntxoog lawm. Ces cov niag poj ntxoog mam li nqis qab tsua na, ib tug niag twb mus tuag niag ceg lov tag hauv, kaus hniav dam tag, taub hau tawg tag hauv qab tsua ces cov niag poj ntxoog mas niam chim chim ces cov niag poj ntxoog hais tias, O, Nuj Qiam koj daim niag siav ntos heev dhau lawm ces hnub no na, peb yuav coj koj niag siav ntos coj mus khaws kaj zaub tsib puag tom kwj deg na. Ces Nkauj Ntsum quaj quaj tias, Nuj Qiam, yuav mus khaws kaj zaub tsib na yog dab tsi? Ces Nuj Qiam hais tias, Nkauj Ntsum, yuav mus khaws cua nab noj na. Hnub no ces lawv yuav coj koj mus khaws cua nab noj es koj mus, lawv dawm kiag rau koj ces koj pov rhawv rheev nraum nrab qaum xwb na. No ces Nkauj Ntsum zoo siab hlo ces ua li mas Nuj Qiam. Ces hnub ntawd ces cov niag poj ntxoog ua ntej loo ri ri ruag ruag mus dawj pob zeb ki ki koog koog tom kwj deg ntag. Tsa loo tej qab pob zeb mas tej niag pawg cua nab mas nti sib qawj sib niam no ntswj qev hauv xwb lauj. Ces muab nywb kiag rau Nkauj Ntsum ces Nkauj Ntsum tsawv hlob tu fiav si nraum xwb qwb, tsawv hlob tu fiav si nraum xwb qwb xwb ces niag poj ntxoog tuaj ib cag ntsia ntsia. Ces niag poj ntxoog cav tias, Hub, Nuj Qiam daim niag siav ntos ntawd mas tseem heev tshaj peb thiab tseem noj tau tshaj lawm thiab lauj no lauj. Ces ib hnub mus li ib hnub kwj deg, pob zeb di di daw daw ib hnub rov los txog lauj. Ces cov niag poj ntxoog os sab sab lim lim lauj. Ces los pw ib hmo kaj ntug tag kis, ces cov niag poj ntxoog hais tias, Zaum no ces Nuj Qiam thiaj li hais rau Nkauj Ntsum tias, Nkauj Ntsum, koj twb nrog kuv tuaj tau ntev ntev puag pem roob no lawm ces kuv yuav xa koj rov qab mus tsev na, rov qab mus nrog niam nrog txiv nyob no ces Nkauj Ntsum quaj quaj tias, Nuj Qiam, kuv twb tuaj lawm ntev ntev ces nco nco kuv niam thiab kuv txiv ces xa los koj xa kuv rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob yom no ces Nuj Qiam thiaj tias, Nkauj Ntsum, xa los kaj ntug tag kis kuv mam li xa koj mus no ces pw ib hmos tag kis Nuj Qiam thiaj hais rau cov niag poj ntxoog hais tias, Hnub no nej nyob es kuv xa Nkauj Ntsum rov qab mus tsev kuv mam li los nawb. Ob, ces niag poj ntxoog niam zoo zoo siab mas niam luag sib ntaus tias zaum no ces yuav xa Nkauj Ntsum rov qab los tsev ces lawv yuav tau qawm Nuj Qiam xwb lauj no ces ua li mas xa los koj xa mus, tsuag tsuag los lauj no ces hnub ntawd ces Nuj Qiam thiaj xa Nkauj Ntsum los ib hnub qaij nroos los txog ntua puag tim kev ntsia ntsoov tim lawv zos lawm lauj. Tab sis mas Nuj Qiam ces yog dab, Nkauj Ntsum ces yog neeg lauj. Ces Nkauj Ntsum mus mus tau peb lub hlis nkaus Nkauj Ntsum tib tug khaub khaub hlab ho tib tug ceb ceb muag plaub hau ntev ntev tsis ntsis tag nrho tes taw lem tag twb yuav mus ua poj ntxoog thiab lauj. Ces los txog puag tim zos ces twb los txog ntawm lawv lub zos ces Nkauj Ntsum hais tias, Ab Nuj Qiam, koj xa kuv los txog qhov no lawm ces koj nyob twj qhov no cia kuv mus nqa mov ntawm kuv txiv tus xa hais ntawd los rau wb noj tso wb mam mus yom. No ces Nuj Qiam tias, Ua li los mas Nkauj Ntsum, kuv nyob qhov no tos koj. Ces Nkauj Ntsum thiaj li khiav khuav mus txog nram tsev ntag, mus hais kiag ntag rau cov neeg zej neeg zos ces hais tias Nkauj Ntsum mus coj tau Nuj Qiam los lawm los lauj, los nyob pem ces rau kiag tswv yim rau Nkauj Ntsum hais tias mus ces ib chim ces koj muab nws saib ntshauv tso, koj muab nws cov niag plaub hau khi pem ntoo, koj hu peb mam tuaj txhom nws nawb no ces Nkauj Ntsum thiaj li nqa kiag ib qho mov tuaj txog ntua, ob tug noj mov tag nrho. Ces Nkauj Ntsum hais rau Nuj Qiam hais tias, Nuj Qiam, tav no wb yuav sib ncaim ces cia koj saib kuv ib zaug ntshauv yom, es kuv saib koj ib zaug ntshauv, koj mam mus koj kuv mam mus kuv. No ces Nuj Qiam tias, Nkauj Ntsum, saib los tau kawg los mas, es cia koj xub saib kuv tso yom. No ces Nkauj Ntsum tias, Nuj Qiam, koj xub saib kuv tso. No ces ob tug sib cam sib cam lauj. Ces Nuj Qiam cam tsis yeej ces Nuj Qiam thiaj li saib Nkauj Ntsum. Ces saib saib Nkauj Ntsum li tag ces Nkauj Ntsum hais tias, Nuj Qiam, koj saib kuv li tas lawm ces cia kuv saib koj li yom no lauj. Ces Nkauj Ntsum thiaj li saib Nuj Qiam li os, saib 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 saib, fawb fawb ces muab ib qais coj mus khi pem ntoo. Ces ua cas hnov rub Nuj Qiam cov plaub hau mob mob ces Nuj Qiam, Ua cas mob mob na? no lauj. Ces Nkauj Ntsum tias, Ab, kuv saib ntshe tes daig xwb os no lauj. Ces Nkauj Ntsum saib saib Nuj Qiam ib chim ntev loo os, muab Nuj Qiam peb qais plaub hau coj mus cov ruaj ruaj rau pem hauv paus ntoo lawm lauj. Ces Nkauj Ntsum hais tias, Nuj Qiam, tav no ces ntshe koj yuav mus koj kuv yuav mus kuv, koj xuav kuv mloog yom, es koj xuav tag kuv mam xuav koj mloog. Ces Nuj Qiam hais tias, Ab Nkauj Ntsum, koj xuav ua ntej tso yom. Ces Nkauj Ntsum tias, Nuj Qiam, koj xuav tso. Ces sib cam sib cam lauj, ces Nuj Qiam cam tsis yeej ces Nuj Qiam thiaj li xuav ua ntej. Nuj Qiam thiaj xuav tias, Nkauj Ntsum yog Nkauj Ntsum, niam tshav ntuj nriag, cas yuav kho kuv siab luaj koj ua luaj li. Kuv yuav mus kuv es koj yuav nyob, cas yuav kho kho kuv siab Nkauj Ntsum no. Nuj Qiam xuav peb lwm tag nrho ces, Nkauj Ntsum lauj, koj xuav lauj no ces Nkauj Ntsum ho xuav. Nkauj Ntsum xuav kiag tias, Nuj Qiam yog Nuj Qiam, niam tshav ntuj nrig, es koj yuav mus koj es kuv yuav mus kuv, es cas kuv yuav nco nco koj es niam kho kho kuv siab Nuj Qiam lawm tuaj. Nuj Qiam tias, Ab, ua cas koj ho xuav li ntawd na? Ces Nkauj Ntsum thiaj tias, Twb yog kuv nco nco koj, kuv xuav tias koj yuav mus koj kuv yuav mus kuv, cas kuv yuav nco nco koj no xwb ne. Au, Nkauj Ntsum xuav peb lwm tag nrho ces cov niag neeg zej zog ces nrov vij voog tuaj txog ntua ces tus nqa hlua los nqa ho tus nqa pob tawb los nqa ces tuaj puav tag nrho ces Nuj Qiam tib plhaw khiav nag hav hub plaub hau cov pem ntoo ces Nuj Qiam tuam pig pig poog poog ces lawv tuaj muab Nuj Qiam mos kiag tau txhom kiag laib lauj, muab hlua khi nkaus Nuj Qiam ces lawv muab Nuj Qiam cab nruj nrheev nrom zos ntag lauj npaj no. Ces muab Nuj Qiam cab mus txog ntua nram zos ntag, mus txhib kiag kwv tij zej zog mus de mus ev kiag tau peb thoob quav nyuj los tso plhuav nraum qab tsag, muab Nuj Qiam coj mus tso plhuav rau hauv peb thoob niag quav nyuj ntawd tau peb hmo xwb. Mus saib kiag Nuj Qiam plhis plho tiag lauj, tub Nuj Qiam tib tug me dawb paug ho caj sai zis, me plhu soob xais tuaj ntag lauj, zoo nraug npaum li thaud Nuj Qiam tsis tau tuag. Ua cas saib zoj tom ib sab tib daim niag tawv tsov txaij zees ntawm ib sab xwb lauj. Zaum no lawv muab tus me tub Nuj Qiam rub rhe tsaws hlo los ces lawv muab coj los ntxuav tsuag tsuag tag nrho, da dej kiag muab me ris me tsho kho kiag rau Nuj Qiam hnav lauj. Ces lawv muab pa dig kiag daim niag tawv tsov ntawd coj mus khuam kiag pem ntug zos. Nuj Qiam los tau peb hnub cas tsis pom Nuj Qiam rov ces cov niag poj ntxoog lawv qab los txog tim ntug zos ces ntuj, pom Nuj Qiam daim niag tawv tsov txaij zees tid ces cov niag poj ntxoog mas niam los nyiav los quaj nplawg ntiav lib leb leb tim ntug zos tuaj ces div mas tom tsheej tsaug xwb os. Ces lawv thiaj muab Nuj Qiam txhom tau coj los tso quav nyuj ces thiaj rov qab plhis tau Nuj Qiam rov qab los ua nkauj ntsum tus txiv nawb. Ces zaj dab neeg no ces tej zaum los xaus li no xwb. Es vim yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug thaum ub sib sib hlub, Nuj Qiam tuag lawm los nkauj ntsum thiaj li nrog Nuj Qiam mus ua dab tau ib ntus rov qab mus coj kom tau Nuj Qiam rov qab los ua txij ua nkawm nyob rau saum yaj no. Nkawd mam li los yug me tub me nyuam ces nkawd mam los ua neej ces mam sib yuav mam ua neej mam los yug tub yug ntxhais yug me. Zaj dab neeg ces los xaus li no. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb ho sib ntsib dua xab niaj lwm zaus nawb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws.